Proposal dulu dah gua dah. Lihat proposal. Aduh, berkas gua banyak amat ini. Proposal 10 juta masih nyangkut di got. 20 juta masih nyangkut di comberan. Coba nih si Jaro Keling. Apa gua aja kerja sama dia ya? Dia kan jago tuh ngelobi orang proyek. Mana tuh mandor? Karung goni belum nongol-nongol tuh mandor. Harganya gede ya. Proyek mogok. Kayak mobil lah aja mogok. Ini si kampret gua cari-cari. Si Jaro tuh. Sini lu. Gua ada bisnis sih sama lu. Lu gua cariin kemana aja sih? Gua kan ada proyek sama lu. Nih. Mudah-mudahan lu ngerti proposal gua. Lu baca dulu dah. Ini gua perlu lu banget nih. Soalnya nih tanah ngambil lahan lu. Sepetak-sepetak mah lu ikhlasin kali. Nanti kita hitung bagi hasil. Persepot ada dari gua. Lama amat sih lo bacanya. Kayaknya lu mah nggak bisa baca, Rok. Lu kan nggak sekolah. Oh iya, lu mah kecilnya di pohon puludan sih, Rok. Nggak kelihatan gua. Coba lu baca dah, Dor. Gua gak ngerti nih huruf. Udah sini, sini, sini. Nih, gue yang bacain. Nih ya, Rok. Nih tanah 1.300 hektar. Banyak nyamuk di rumahku, gara-gara kamu. Sisanya punya gua. Lu dengerin apa? Gua ngomong. Lah, Kalau gua punya ngopi dulu dah, lu. Gua nggak bisa lihat kayak gitu kalau nggak ngopi. Ya udah, gua bikinin kopi sekarang, tapi lu ntar dengerin ya. Tunggu lu, Ro, sini. Gua adukin kopi nih. Awas lu ya, pergi dari sini. Galah gua dikasih kayak beginian. Gua dari kecil boro-boro bisa baca, sekolah ya kagak. Mandor gede badannya doang. Proyek-proyek. Kalau proyek ada duitnya. Musingin gua aja. Giliran begini gua dipanggil-panggil. Kemarin lu enak lu. Badan doang. Ada kemampuannya kemana? Bisa nyusahin orang. Nih, Ro. Masa gua bohong sih? Tuh. Kopi buat lu. Tuh, kopi. Kapan sih gua bohong sama lu? Nah, begitu. Udah ngerti lu sama gua. Ini nggak ada pasangannya nih kopi. Udah, ntar aja dulu pasangannya. Mari gua jelasin proposal dah, mendingan lu minum dulu. Ah, gua minum nih kopi. Ya udah lu minum dulu dah. Sambil gua jelasin nih proposal, lu dengerin. Say. Gua campur teh kotok. Tega lu, Ro. Ngapa disembur ke gua sih, Ro? Tiga mandor. Kita ngerjain gua. Dador, urusan kayak gitu ya lu bikin pusing. Air buat gua mah itu mah. Udah, nggak usah lu ambil pusing. Besok gua urusin urusan kayak gitu. Bikin pusing aja. Air sih air, Ro. Cuman bukan gua nih kayak kali Cisadane. Dasar jaro geblek. Awas lu. Sial, mandor. Pakai ngerjain gua. Segala nyediain kopi pahit. Kita gila itu orang. Si mandor kebanyakan makan buah begini nih. Bego. Tenang, Dor, urusan kayak begitu mah. masih tenang aja, Dor. Gua masih gede, lu gak usah takut. Lu siapa dia ya? Mandor, ada otaknya.